Imaynalla kasaykichis munasqa hermano hermana, kay p'unchaypi tinkunakunchik ñawirinapaj devoción matutinanchikta. Sapa p'unchay kallpachakuspa kasanchik, pero uj tapuyta qankunapaj apamuykichik. Maskha qankuna kusikuspa kaykichik kay p'unchaypi, makiykichikta uqhariykichikmanchu? Arí, icharis. Pero wakinniykichikri imaraykutaj llakisqa kasaykichik? Kunan, kunan p'unchay, Diosninchik qhelqasqanpi rikuchiwasun maskha beneficioyojchus kasan kusikuy sapa ujninchikpi. Maypi noqanchik tariy atisun chay kusikuyta? Kay libro de Romanospi noqanchik tarispa kanchik kutichikuyta, 14, 15, 6 qanchik chijllasqanpi niwanchik ajinata. Jesucristoj reinonqa mana niwanchis mikhunallachu, nitaj ujllaychu, manchayreqa justicia, paz, jatun kusikuy Espíritu Santopi nispa. Arí. Diosninchej Tatapeqa noqanchej kusikuyta tarisun. Pichus paykuna kawsanqanku kay reino de los cielospi kusikuyniyoj kanaykichej tiyan niwanchej. Arí, imataj kanman kayri? Jatun kusikuyta noqanchej tarispa kasun, kawsayninchejta jaywaspa Señor Jesucristoman. Mana chayllachu, khuska kawsanapaj noqanchej kusikuyta jaywana tiyan runa masinchejman. Jaywajtinchej kawsayninchejta Señor Jesucristoqa jap'in chay kawsayta, chantapis paz tranquilidadta, justiciata qowanchej munasqa khuyamasi. Chay khuska puriypitaj noqanchej allin runas kasun icharis? Chayman jinataj justiciayoj llank'aspa kasun purisun kay pachapi. Chayrayku nillawanchejtaj devoción matutinapi, Sapa ujniykichej allin runas, allin cristianos kanaykichejpaj jatun kusikuyniyoj Jesucristopi kawsakunaykichej tiyan, nispa. Chayrayku kusikoyqa mana obligacionchu, manchayreqa uj principio, uj yachay, uj secreto nisunman munasqa khuyamasi. Dependen qanmanta, noqamanta, kusikuyta tariyta Señor Jesucristopi. Mayk'aj noqanchej tarisun ñawirispa qhelqasqanta, sapa p'unchay ñawirispa devoción matutinanchejta, khuska qallarinapaj sapa p'unchay kawsayta Señor Jesucristowan. Chayrayku ninanchej tiyan, Diosniy Tatay, sapa p'unchay yachachiway, imaynatachus qanta representanay tiyan chay kusikuywan kay pachapi. Llank'arimuy kawsayniypi chay justiciata, chay jatun kusikuyta, chayman jinataj noqayku allin wawasniyki jina kusikuywan kawsakunaykupaj. K'anchayniyki munasqa khuyamasi, k'anchanan tiyan waj kawsakuyta, k'anchanan tiyan runamasiykipaj k'anchay kanayki tiyan icharis, chay k'anchaytaj noqanchej tarispa kasun Jesucristowan kawsarikuspa khuska. Chay yachay kachun kunan diapaj, chayman jinataj q'aya watejmanta tinkunakusun, qallarispa kana kay p'unchayta Diospaj bendicionninwan.